Dwi'n licio, diolch yn fawr i bawb am droi fyny heddiw yma. Mae'n dda gweld bod yna griw bach wedi troi fyny yma. Y pwnc da ni'n mynd i drafod heddiw yma ydy Dilynwch y Gwyddoniaeth. Mae yna rwystredigaeth mawr i ffermwyr yn y wlad wedi bod am anghydosondeb gyda ffordd mae Llywodraeth Cymru yn defnyddio gwybodaeth a tystiolaeth wyddonol i sefydlu polisïau. Maen nhw'n defnyddio sail wyddonol ar gyfer ymdrin a newid hinsawdd, a mae hynna'n ddigon teg. Ond ar y llaw arall, dyn nhw ddim yn defnyddio'r un tystiolaeth wyddonol, efo dilyn pethau'r un ar dicau, TB, na chwaith efo rheola newid efo yr NZ a beth sydd yn dod fewn. Yn anffodus, ac mi roi wahoddiad i Eluned Morgan ei fod yn rhan o'r panel y siarad heddiw yma, ond ddim yn gallu dod tan yn nes ymlaen yn y Steddfod yr wythnos yma, mae wedi ymddiheuro. Serch hynna, mae gennym ni panel da iawn o siaradwyr a sy'n licio ei gyflwyno yn y Iwan. Yn gyntaf, mae gennym ni Dr Prysor Williams, ffarmwr ifanc o Ddyffryn Conwy, sydd gyda fan daliad ei hun ble mae'n ffermio gyda'i wraig Elin yn wreiddiol o bandi tudur o ble rhaid i ysgol gynradd Bro Cerniw cyn mynd ymlaen i ysgol Ddyffryn Conwy ac wedi graddio ym Mhrifysgol Bangor yn wyddorau amaethyddol. Mae erbyn hyn yn uwch darlythydd yn ysgol gwyddorau naturiol Prysor Bangor. Mae ganddo ddiddordebau mewn ymchwilio i nifer o bynciau sydd yn pontio rhwng amaeth a amgylchedd. Mae'n rhain yn cynnwys defnydd o adnoddau organig megis tail a slurry, ac hefyd wrthedd i feniginiaid wrthiotig a thrifoedd. Mae hefyd wedi datblygu diddordeb mawr yn y drafodaeth yn ymwneud â defnydd tir, dwysedd amaeth, gylynadwy a darpariaeth o nwyddau cyhoeddus. Mae'n eistedd am nifer o bythgorau ac yn gysylltu â'r diwydiant amaeth yn reolaeth. Mae'n weithgar iawn yn y gymuned lleol ac yn cynnal llawer nosweithiau ar ei fferm. Ail siaradwr fydd Dr Nick Fenwick, magwyd Nick ar fferm mynydd yn ardaloedd Llawrydd a Mathynlleth yn Sir Gaernarfon ac astudiodd cemeg ym Mhrifysgol Bangor cyn dychwelyd i Sir Gaernarfon yn 1999. Cyn ymuno â'r tîm polisi'r Undeb yn 2004, roedd yn gyfrifol am busnes ymgynghorol cyfrifiadurol ac yn arbenigo mewn technoleg gwybodaeth ar gyfer busnesau amaethyddol a gwledig. Cafodd ei benodi yn wreiddio fel swyddog polisi cynhyrchiol a chafodd ei ddechrafu i'r swydd bresennol yn 2007 i olynu Iwan Owen. I brif ddordebau tu allan i'w waith yw ei deulu, sef ei wraig Elizabeth a'i blant Iwanwy a Morfydd. Cerddoriaeth, hanes a hela llwynog ble mae wedi bod yn ysgrifennydd ar helfa lleol ers nifer o flynyddoedd bellach. Trydydd siaradwr ydy Iwan Parry. Da ni'n gael wybodaeth o gydol ar wen am ffodus. Graodd y goleg Niwyddigol Caeredin yn 1987 a mae wedi gweithio yn olygau Elsinna hefyd fel vet. Gwaith Is-gadeirydd mewn bychosi magu a godros ydy y sy'n mynd a'i fryd. Mae o'n cyn iawn ac yn sicrhau eich deithonwyr. Mae gyda ei ddiddordebau mwyaf yn yr ochr meddyginiaeth ydy efo'r ffurfioldeb, efo sicrhau eich deithonwyr a hefyd datblygu cynlluniau iechyd a cynnyrchu data cadarnhau mewn Ada pengirit.
Wel, mae'n cnodi a felly mae wedi bod ar bwyllgor y gwerthu DVD ac hefyd arwain IDC yn waith bwysig iawn hefyd. Mae o'n gyn enillydd Rhyfel Glas nôl yn 91 yn arwain cor Dolgella a wedi canu o flaen nifer fawn yn canu yn y Principality yn erbyn y gêm yr Alban hefyd efo chi. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n licio gwahodd Dr Prysor i drafod yn gyntaf amdan Dilynwch y Gwyddoniaeth. Diolch yn fawr Rhydian, diolch i'r Undeb Amaethwyr Cymru am y gwahoddiad yma heddiw. Braf cael dod i'r brifwyl a cael gweld, croesawu gweld sesiwn fel hyn yn cael ei chynnal o dweud y gwir. Achos mae'r Steddfod wedi'n fwy na dim ond cerdd ac adrodd ac yn y blaen, mae'n gyfle da i gael trafodaethau fel hyn. Ia, dwi'n yn aml iawn yn meddwl amdano hyn fel person sy'n gwisgo dwy het. Yn het gyntaf mae'n siŵr het sy'n gwisgo'n fore oes oedd het ffarmwr bach yn dilyn had math o beth ac wedyn erbyn hyn rwan fel o Rhydian dweud yn gwneud bach o ffarmio'n hunan. Dwi'n cyfryn hyn yn ffarmwr ond dwi'n sicr y waith dydd i ddydd i. Dwi'n gwisgo het gwyddonydd yn y Brifysgol y Bangor ac dwi'n mynd dweud bod fi'n arbennig na'n special o fath i'r byd, ond dwi'n cyfryn hyn yn lwcus bod gynnau ddwy het gwahanol a dwi'n felly weithiau'n gallu edrych ar un testyn neu un pwnc os yn aml iawn o fatha dwy ongl chydig yn wahanol. Weithiau'n cytuno fe gilydd a weithiau'n anghytuno fe gilydd. Mae'n debyg o beth da ni'n drafod heddiw yma ydy lle mae gwyddoniaeth yn gallu bod o fydd i amaeth. Ac un o pethau da ni'n dysgu i myfyrwyr pan maen nhw'n dechrau ar ei wythnos gyntaf yn y Brifysgol Bangor ydy pwysigrwydd data, pwysigrwydd tystiolaeth. Achos fel gwyddonydd, mae o'n ddyletswydd ar wyddonydd i ddefnyddio data. Does am pwynt casglu data, pwynt casglu gwybodaeth, allan prosiectau sy'n cymryd blynyddoedd ar blynyddoedd, os a ddefnydd o'r data ar dystiolaeth yna wedyn. Felly, swn i'n licio meddwl, Llywodraeth Cymru a sawl bob llywodraeth arall yn gwneud defnydd go iawn o ddata. Achos dyna sydd wedi sail unrhyw bolisi i fod ydy'r cefndir tu ôl i'r polisi. Mae'n trach na fo emosiwn yn dod i ddigormod, teimlada, mae gen pob rhyw duedd, yn dod rhyw biases, rhyw duedd, da ni gyd efo rhyw duedd, ond fel gwyddonwyr, da ni fod yn neutral lawr i canol ac yn gallu rhoi y tuedd i'r ochr ac edrych ar y dystiolaeth. Felly mae hyn yn rhywbeth dwi'n gobeithio bod Llywodraeth Cymru'n cymryd i ystyriaeth. Dwi'n cydweithio dipyn efo deffra ar wahanol brosiectau gwahanol y geti hefyd. Wedi cael wedi bod mewn sawl pwyllgor ac ati fod deffra Llywodraeth Cymru dros y blynyddoedd. Ar y meysydd mae Rhydian wedi sôn amdanyn nhw yn gynharach. Yn wedi ar yr ochr defnydd tir, dwi'n mynd yn byd efo diciau, dwi'n brofiad personol yn gwisgo'n het ffarmwr, mae gennym ni brofiad personol o'r ochr diciau, ond dwi'n mynd yn byd o ran y gwyddoniaeth tu ôl i hynny, ond dwi'n sicr ran newid hinsawdd a defnydd tir a rhywfaint hefyd fod trafodaethau y parth perygla nitrates, nitrates vulnerable zones, dwi wedi bod yn mewn am beth i gweithio, lle mae hwnnw'n cael ei drafod hefyd. Ac, ia, yn sicr, mae rhywun yn gallu cwestiynu llawer, sawl penderfyniad sydd wedi wneud dros y blynyddoedd diwethaf. Ac wrth gwrs, da ni'n mewn o'r amser, syniad fennol, sy'n dweud i amaeth rwan, mae yna newid yn digwydd rwan, yn sicr mae yna newid ar y gorwel. Falle, newid sy'n mynd fod yn her, ond dwi'n meddwl bod yna gyfleoedd yna hefyd, cyn bellaf bod ni'n gwneud llunio'r polisi a'r diwydiant. Mae yn bwysig iawn cofio hynny, dwi'n meddwl weithiau, da ni'n gwisgo het ffarmwr, da ni'n weithio'n rhy barod i bwynt o bys at Llywodraeth a dweud hyn a dweud llall, a mae rhaid ni fel diwydiant gymryd penderfyniadau weithiau sydd yn anodd ac yn y blaen hefyd. Dwi'n just roedd y bai o bobl eraill yn ormodol felly. Wedyn, ia, o ran defnydd tir, neu jyst trafod hwnnw chydig bach dyna i gamu'r ochr i nill gofod i fyny. Siwr pan fydd y cwestiynau yn dod ymlaen yn y munud yn y gynulleidfa, fydd
10% o chweitir ac yn y blaen yn hynny'n dod i fyny. O'n i'n y sioe trwytha ac fel y flwyddyn cynt o'n i'n dod adre. Dyna'r cwestiwn oedd yn henni pan o'n i'n dreifio adre drwy Gaernarfon Cymru ac am y gogledd. Lle da ni'n mynd i roed y coed na gyd. A dwi'n siŵr o'n i'n cael cyfle i drafod yn y munud. Ond jyst yn fyr ar hynny, beth da ni'n dweud ydy gweithio fo coedwigwyr sydd yn dall llawer iawn mwy na fi am goedwigaeth. Ond be maen nhw'n dweud ydy, wel, mae yn y coed yma, mae yn y math iawn o goedan, y goedan iawn yn y lle iawn, a dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn cofio hynny. Ac mae hynny'n gallu dod â buddion, sydd i'w profi wyddonol, bod gallu dod â buddion amgylcheddol yn ogystal ar ei amaethyddol, ond mae'n bwysig iawn bod ni'n meddwl cyn gwneud yr camau bras o ran llunio polisi. Diolch. Fel fel mae Rhydian wedi dweud, dwi wedi dod o gefndir gwyddonol i bell nôl. Nes i PhD mewn rhywbeth manwl iawn, hynny yw theoretical modelling. O'n i'n edrych ar bethau ar lefel bach iawn, ar lefel atomeg. Ar ôl gorffen y PhD, nes i symud o fanna i edrych ar rhywbeth holl o wahanol, i gweithio mewn maes holl o wahanol, hynny yw y byd amaethyddol. Ond yn sicr oedd fy mhrofiad i yn y faes na yn y Prifysgol Bangor, lle mae Prysor, wedi bod yn ddefnyddiol ofnadwy yn y byd amaeth, achos mae'n golygu allai, a dwi'n annog fy staff i wneud yr un peth, edrych ar y data beth sy'n tu ôl i polisïau neu syniadau ac yn y blaen a tystiolaeth i gyd. Pan nes i gychwyn efo'r undeb, bron i 10 mlynedd yn ôl, oedd na egwyddor gen Llywodraeth Cymru, hynny oedd creu polisïau ar sail tystiolaeth, evidence-based policy making. Mae hwnna rhywbeth dwi'n teimlo sydd yn mynd allan o'r ffenest erbyn hyn. Dio ddim yn term dyn ni'n gweld yn aml iawn, os o gwbl yn cael ei defnyddio gen y Llywodraeth. Ond oedd o yna yn gry iawn i 10 mlynedd yn ôl, yn sicr, a falle 10 mlynedd yn ôl. Y reswm yw, sy'n ni'n meddwl, bod pethau fel economics wedi mynd yn y ffordd, a hefyd gwleidyddiaeth. Dyn ni mewn sefyllfa lle mae'r pwysau gwleidyddol sy'n cael ei roi ar gwleidyddion wedi newid, dwi'n meddwl. A mae'r faith maen nhw'n ymateb i barn unigolion, barn rhyw grŵps bach o ran y nifer o bobl sy'n aelodau ohonyn nhw, ond sy'n efo lleisiau uchel iawn. Mae gen nhw lleisiau uchel iawn oherwydd y ffaith bod gen nhw pethau fel Twitter ac yn y blaen. Felly mae rhywbeth sy'n falle i gyffredinol ddim yn barn cry iawn allan na, beth bynnag yw'r pwnc, yn cael ei amplifio o ryw ffordd trwy Twitter neu Facebook. Dyn ni'n gweld effaith hwnna ar ein diwydiant o ran llawer o polisïau. Swn i hefyd yn pwysleisio bod yn ogystal â'r data, mae gennym ni, a dwi'n swn i'm yn cyfri Prysor yn hwn, ond fel rwy'n oedd arfer gweithio yn y maes ymchwil, mae'n hawdd iawn i gwyddonwyr mynd mewn i swigen bach eu hunain. A mae o'n bwysig i gwyddonwyr hefyd edrych allan ag ystyried y byd go iawn. Mae'n hawdd iawn os ydych chi'n gweithio mewn un maes i ffeindio'r atebion i gyd ar sail eich tystiolaeth a data ac ymchwil eich hunain. Heb ystyried bod chi'n edrych ar y byd go iawn, ydych chi'n edrych ar systemau sydd ddim yn caeedig, maen nhw'n systemau agored. Mae yna enghreifftiau wych iawn o ran newid hinsawdd. Mae yna rhai sy'n sôn am dyle Cymru wneud llawer o ymdrech i plannu coed a lleihau hyn a llall mwyn trio atal newid hinsawdd. Ond gwled ofnadwy o bell ydyn ni sy'n awydd byd eang. A mae yna peryglon mawr bod rhywbeth sydd ar bapur yn gweithio,
o ran atal y problem newid hinsawdd yn gwneud y problem yn waith, achos bod ni'n mewnforio problemau neu allforio problemau. A mae'n bwysig i gwyddonwyr yn ogystal â pobl sy'n creu polisi edrych ar y ffeithiau i gyd a wneud yn siŵr bod nhw'n ystyried bod ar diwedd y gyd mae yna bobl yn yr equation yma a mae bobl yn mynd i behafio mewn ffordd sydd allan ddim yn mynd i gyd yn ffurfio efo'r rhyw equation sy'n lawr ar bapur a'r gwaith ymchwil maen nhw wedi gwneud. Diolch yn fawr. Dwi'n rhaid i fi a Rhydian behafio heddiw, achos mae milfeddyg ni yn mynd i'r hynna ni. Iawn. Diolch Rhydian. Diolch am y gwahoddiad gan Gwynedd a Undeb i gychwyn a i Rhydian yn gadeirio a gan y cyfle i fod ar yr un llwyfan a Nick a Prysor. Ar pwynt dwi'n teimlo'n eithriadol o greu amdano fo, sef bod ni'n dilyn gwyddoniaeth yn y hyn da ni'n cael datblygu tuag at y dyfodol. A mae'n ddrwg i ni am fod yn dweud trafferth yna dwi'n gallu bod hefo chi mewn person, ond oherwydd mod i'n dilyn gwyddoniaeth, dyna pam dwi'n eistedd fan hyn ar y gwrth gadre yn y fysu. Oherwydd rhyw ffôn i dilyn, y gwrth ffôr dwi'n ofni, dwi wedi cael yn heintio fo Covid, ac y dwythaf dwi eisiau gwneud ydy ymwynebu y haith yna o fewn y pwyllgor yma ac yn y Steddfod. Felly diolch chi am baratoi'r cyfle yma i ni siarad trwy'r we. Ar y sain hynny, mae'r ffaith bod ni'n gallu gwneud hyn yn dangos bod yna y math yma o system bellach yn gallu tyfu pobl at ei gilydd, mewn cyfarfodydd diweddar efo'r CPDD enghraifft, ydyn ni'n gallu cael pobl o Ewrop, o bellter, yn eistedd, rôl y bwrdd, ond trwy'r defnyddio'r we. Felly mae yna fanteision bod o'n eithriadol o am personol. Dilyn gwyddoniaeth, mae pobl, ffermwyr a pobl yn gyffredinol wedi bod yn arsylwi ers y dechrau un. A wedi cofnodi, dyna sydd gan ni wedi ffeindio bod yna fydd mewn planhigion enghraifft i ymwyseddig rhai addysgol. Felly mae'r sylwi rhywbeth yn cael ei wneud yn eitha naturiol. Efallai ychydig yn llai yn ystod prysurdeb dyddiol Amaethwyr ar hyn o bryd, ond yn sicr rhywbeth sydd yn hanfodol ac yn ei hanfod yn eitha naturiol. Mae cofnodi a chael data gadarn, fel oedd Prysor yn dweud, yn eithriadol o bwysig, fel bod ni'n gallu iachau adroddwyr, a deall gyda ni yn dod, ni'n gallu gweithio i wneud y penderfyniadau, a rhai o hynny yn penderfyniadau anodd. Mae cynnadwyedd yn rhywbeth sydd wedi dod, mae bob brawddeg bron yn cael ei defnyddio y cynnadwyedd yma o fewn gwyddoniaeth, ond yn ei hanfod o ran ochr ddiweddygol y peth yn sicr, rhaid i ni sicrhau bod ein berchesu'n diadechwydd ni mor iach a phosib, a bod ni mor proffidiool ac effeithiol a phosib yn y cynhyrchu. A mae hynny'n rhywbeth sydd ddim yn newid. Mae drafodaeth dwi wedi gweud bod ynghlwm ar system newydd a hyn o bryd, oedd y gyfarfod drwy'r system yma, yn trafod be oedd rhaid yn ei trafod yn y 90au. Am un we, mae hynny'n brys. Ar ochr arall, mae'n rhoi cyfle aruthrol i fachu ar y cyfle yma i sicrhau bod tystiolaeth data yn arwain ffordd i wneud penderfyniadau pwysig. Mae chydig bach yn siomedig ar y cyfle arall bod ochr gwleidyddol fyddwn ni'n sôn yn cael effaith mwy na daniaethol, mwy na llawer un o'n ni sylweddoli. Enghraifft, mae rhaid wedi bod yn rhoi lot fawr o amser i mewn i'r system i'r gwaredu DDD, cyn gwaredu DDD. Oedd i fod yn statudol ers dechrau eleni. Ond be gawson ni oedd a ddewi y bydde'r yn dod i ryw fath o rym yn y flwyddyn ariannol nesaf, da ni hanner ffordd yn y rai drwy honno. Ond y gwirionedd ydy, un person yn Nghaerdydd sydd yn hwm a creu'r statud yma i fod yn barod erbyn 1924. Fydd o bron iawn i ddweud wrth i rwan yn amhosib i gyrraedd yn ôl. Mae gwaredu DDD
gwaredu clwy sydd yn hawdd iawn i waredu yn gymharu â rhai gwrthynedig sy'n yn drafod. Yn siomedig nad ydym ni'n gallu dilyn, nid arwain, dilyn gwledydd eraill yn Ewrop. Oherwydd, wrth waredu'r clwy yna, mae busnesu ni yn fod yn iachach ac mae'n defnydd ni o wrthbiotic yn mynd yn llai. Ac o sôn am wrthbiotic, mae arwain BBC, sef arwain defnydd cyfrifol o wrthbiotic, o gyffuriau wrth microbau, yn rhywbeth sydd yn prosiect perthnasol iawn yma yn Cymru, ac wedi cael Dyma beth eisiau. wedi edrych trafod arwain BBC. Felly, gyda'n syml, fel ni'n debyg, dydw i yn gwardi'r gwrdd. Sorry, Iwan, ti'n clywed yno? Ydw, da chi'n di? Goffi, ti'n di bod yn fawr i cyfach yn diwedd yno? Gwybod i'n gwybod? No. O, pwy gyfer? Wel, dos i gwestiynau wan. Ffrwyddo agor y ffawr i unrhyw gwestiynau. Sgyn rhywun unrhyw gwestiwn penodol i unrhyw un? Os oes na neb i ddechrau, swn i'n cael gofyn cwestiwn i Iwan Parry. A ydy Llywodraeth Cymru yn dilyn y gwyddoniaeth efo trin TB a chi, a bod da ni wedi gweld yn y blynyddoedd dwytha yma mae TB yn lledu fwy'r gogledd yma, i Ynys Môn, i Ysgraf Llanrwst a chi. A ydy ei polisia nhw yn dilyn y gwyddoniaeth efo sef nhw'n taclo TB. Mae hwnna'n gwestiwn iawn, yn syml iawn, mae o'n gyflwr heitis sydd yn eithriadol o anodd i sortio. A da ni wedi gadael o ddim, oherwydd na da ni ddim wedi dilyn gwyddoniaeth, da ni wedi gadael o ddim i sefyllfa gris o ddychwynebus mewn ardaloedd fel Prysor yn sôn Dyffryn Conwy. Mae wedi datblygu rwan ei weld yn amlygu yn Ynys Môn, ac ydy pen hun heb bod ddim wedi cael problemau chwaith nad yma yn Meirionydd. Felly mewn ardal, lle am dros chwarter canrif o waith i, da chi'n gwybod, o chwarter canrif o esgwyweithio, dim problem o gwbl efo TB. Erbyn hyn, gan wynebu problemau nawr. Mae sicr angen dod a mae angen newid, mae'n newidiaeth yn yr arfaeth o bosib, ond mae... Dwi'n gwybod i? Mae'n iawn. Rwy'n sy'n mynd maes. Dwi'n gwybod i, ydych chi'n gwybod i? Geith Nick o fewn? Ie. Yes. So ni jyst eisiau togi at lle mae wedi dweud. O ran stopio clwy cyrraedd ardaloedd gwlad, lle does na ddim clwy yn y bywyd gwys. Mae'r Llywodraeth yn enghraifft call iawn, ynddo? Testio cyn symud, testio ar ôl symud, ac yn y blaen. Hwna'n gall iawn. Y broblem mawr sydd gyda chi ydy'r ffynonell enfawr sydd gennym ni yn y bywyd gwyllt a'r gwartheg, achos o hynny, lawr yn ardaloedd o'r Sir Benfro a llawer iawn o ardaloedd erbyn hyn yng Nghymru. Ac heb atal y broblemau sydd yn y bywyd gwyllt, dyn nhw byth yn atal y broblem, a dim bwys faint o testio ydych chi'n neud ar gwartheg, mae yna wastad siawns bydd canran yn dod trwyad a glanio yn ardaloedd lle dy'r clwy ddim yn bodoli. A mwy mae'r ffynonell yna lawr yn Sir Benfro neu lle bynnag, mwy mae'r siawns na bod un neu ddau yn wedi llithro trwy'r clwy. Mae'r tystiolaeth yn hollol glir o ran moch ddeall. Does na neb yn wadu bod nhw'n cario cau, does na neb yn wadu, neb call, does na neb yn wadu bod nhw'n gallu pasio clwy ymlaen i gwartheg, bod neb call. Mae yna ddadl ymwneud rai gwyddonwyr ynglyn â ydi o werth trio
neu ffordd i atal y broblem na o'r clwy'n pasio o bywyd gwych i gwartheg. Yn Iwerddon, lle wnaethon nhw trio difamwchdi er mwyn sortio'r broblem allan, wnaethon nifer o wartheg, neu canran o wartheg, oedd yn cael TB cwmpo rhwng 60% neu 60% a 96%. Yn Lloegr ar ôl y treialon, wnaethon nhw dechrau'r ganrif yma, wnaethon nhw ffindio bod 37% llai o wartheg efo diciau yn yr ardaloedd lle buon nhw'n difamwchdi. Ac erbyn hyn, maen nhw wedi rolio hwnna allan fel polisi yn Lloegr, a maen nhw wedi ffindio yn rhai ardaloedd mae'r canran sydd efo'r clwy wedi cwmpo 66%. Felly, sy'n dwy beth mae difamwchdi yn gweithio. Mae'r broblem ddim yn un gwyddonol, ddim yn un o ran y data, mae o'n broblem gwleidyddol, a mae hwn yn mynd nôl i'r pwynt o'n i'n wneud ynglyn â dilyn y gwyddoniaeth neu dilyn rhyw pressure groups bach sy'n falle'n uchel iawn ar Twitter ac yn y blaen. Am gyfnod go hir, buodd gwleidyddion yn credu bod nhw'n mynd i golli tredu nhw os maen nhw'n pleidleisio o blaid difamwchdi. Ond cafodd hwnna'i brofi'n anghywir pan wnaeth Cymru trio wneud hynny nôl chydig dros degawd yn ôl. Hynny yw, wnaeth Elin Jones, y person o tu ôl i'r cynllun i difamwchdi ar lawr Sir Benfro, dros 10 mlynedd yn ôl, cafodd hi ei ail ethol, bod pob gwleidydd oedd yn sefyll yn erbyn hi yn trio defnyddio polisi difam yn erbyn hi. Cafodd Paul Davies ei ail ethol bod o'n gefnogol. Felly, dyn ni mewn sefyllfa lle mae'r gwleidyddion yn gwybod dyn nhw'n mynd i golli seddi achos o hynny. Ond mae yna sawl un yn gris iawn erbyn hyn sydd wedi penderfynu mae yn lle dilyn y gwyddoniaeth, maen nhw'n mynd i ddilyn falle tyngdodau personol nhw am difamwchdi a egwyddorion eu hunain heb ystyried yr effaith ofnadwy mae'n cael ar bwydau ffermwyr ac ar ein bychell. Diolch. Jyst i ategu beth bach, ond mae'n eich di egluro man yna, mae'r dystiolaeth rwan yn y cysylltiad rhwng bywyd gwych a gwartheg yn glir iawn iawn. Mae'r gwyddoniaeth yn mynd yn ôl dros blynyddoedd o ddreialon. Ond dwi yn mynd i gymryd y cyfle i ddeud dwi'n teimlo weithiau bod yna'n bach gormod o bwyntio bys at y moch ddaear o dro i dro. Yn yr ardal dwi'n byw, lle 10 mlynedd, ond na feichesu o 40, mae yna rwan feichesu o 400. Ac i ryw raddau, mae'r gwyddoniaeth wedi methu fod i gael o ran datblygu'r prawf sydd ddigon cywir. Mae'r prawf yn gweithio o gwmpas 8 gwaith allan o bob 10 prawf. Ac os Iwan yn gallu egluro chydig bach mwy am pa mor gywir ydy'r prawf. Ond yn sicr dio ddim yn 100% yn gywir. Ond mae'r synnwyr gyffredin yn dweud os ydych chi feichesu o gannoedd, a mae yna un o bob 10 buwch yn mynd i gael ei methu, yna o bosib, yna sawl 10 buwch yn y buches yna sydd wedi heintio ac yn gallu pasio'r haint ymlaen i wartheg eraill ac wrth gwrs i fywyd gwych. Felly, oes, fel, dwi'n credu'n gryf bod angen gwneud rhywbeth am fywyd gwych, ond tan mae gwyddonwyr yn datblygu prawf digon cywir, dwi ddim yn meddwl bod ni'n mynd i weld gwared ar y biciau o gwbl. Nes o'n mynd i fel bob mochyn di ar y wlad fory, dydy o ddim yn mynd i ddiflannu achos mae yn buchesu ni. A mae hynny, oherwydd gwan o'r ysymna, yn aml iawn yn buchesu mawr iawn dyddi yma. Ac da ni'n gwybod mae'n pasio o wartheg i wartheg. Gen jyst dod nôl ar i bwt. O'n i jyst eisiau dod. Dwi'n mynd â'n cyno o gwybod y sicr eisiau'n braf iawn cael prawf newydd, cael sy'n llawer yn well. Ond mae rhaid cofio rhywbeth, hynny yw, mae'r prawf da ni'n defnyddio heddiw yn hynny, yw'r un prawf wnaeth llwyddo cael gwared o'r clwy nôl hanner ganrif yn ôl.
Ac o'r 50au ymlaen tan canol yr 80au, nes o'n lwyddo 100% bron. Hwna dy'r un prawf sy'n cael ei ddefnyddio mewn ffordd llwyddiannus yn yr Alban. Mae'n cael ei abob gwlad arall yn y byd, union yr un prawf. Felly mae yna cwestiwn mawr, dyn ni gyd yn gwybod bod o ddim yn gweithio'n 100%. Ond pam bod o ddim yn gweithio gystal yn Nghymru ac yn Lloegr, ac ydy o yn gwledydd eraill o gwmpas y byd yn cynnwys yr Alban. Yr unig wahaniaeth sy'n rhwng Cymru a Lloegr a gweddill y byd yw bod y clwy wedi cael ei ffindio yn Moch Deiar, a mae yna lawer iawn o Moch Deiar efo ni yng Nghymru ac yn Lloegr. Dy'r clwy, dim ond unwaith ond wedi ffindio clwy yn yr Alban, mewn un Moch Deiar. A heblaw hynny, mae Moch Deiar yn gefn o fod yn dŵr o'r clwy. Ond, di hynny'n golygu, dylwn ni targedu Moch Deiar heb reswm, a dwi'n cytuno 100% efo Prysor. Weithiau mae ffermwyr yn beio'r Moch Deiar fel reswm i beidio cymryd camau eu hunain. Yn ardaloedd fel Sir Benfro, maen nhw wedi ffindio bod y clwy yn bresennol o mewn canran enfawr. Ac yn gyffredinol dros Cymru, dwi'n meddwl bod y ffigurau yn dangos bod y clwy yn 200 mwy debygol o fod yn bresennol mewn moch na be ydi o mewn gwartheg. Dyna faint bod uchel yw'r infection rate mewn Moch Deiar. Dyna be maen nhw wedi ffindio pan maen nhw wedi profi Moch Deiar a gwartheg. Ond, mewn ardaloedd lle dy'r clwy ddim wedi ffindio mewn gwartheg, dwi'n mynd gwneud synwyr i dargedu nhw, mae'n ei targedu'r gwartheg yn yr ardaloedd yna. Da chi eisiau dweud gair am cynllun, Iwan? Dwi'n mynd i ddweud, mae'r rhywun yn gyda'r dwi'n gytuno fod Prysor a Nick yn sicr mae yna symudiadau gwartheg sy'n achosi presenoldeb o'r clwy, ond mae yna broblem cynyddol yn y ffaith da ni yn rhaid yn pwyslais ar y brechiad sy'n wedi dod, ond yw'r brechiad yna ddim yn dod yn fuan, a hefyd sut fydd o'n cael ei ddefnyddio, a pa mor effeithio fydd o yn wyneb os fydd y challenge y paent yn uchel. Mae bob brechiad wedi dibynnu ar bod ni'n rheoli faint beth yw'r challenge. Diolch yn fawr iawn. So rwy'n unrhyw gwestiwn ynglyn â TB, neu eisiau gofyn cwestiwn arall yn unrhyw beth? Ie, eisiau? Fi'n siarad ynglyn â hon. Dick, sorry. Fi yn gyda'r sef 10% o'r coed yma. Am y 9 yna gan hectar o goed gollwael yn mynd i'r signo o Gaernarfon. Na hectar o fforma a tas gyda ni o gwmpas yma Eisteddfod yma. Mae'n dyfru rownd y flwyddyn. Cwestiwn ydy, faint fwy o goed sy'n di ymsigno carbon o yn y hectar cymaru a faint fysa beth porfa a chi yn cymryd carbon yna? Dwi'n ni'n bach ymlaen i ni Prysor. Ia, mae gwestiwn da, mae gwestiwn yna lot o bobl yn ofyn. Mae'r coed efo breiddiau dyfnach nag oswellir ac wedi o ganlyniad mae'r carbon o dan y coed yn mynd yn bellach lawr i'r pridd. A mae carbon sy'n cyrraedd yr is-brid yn sicr i'r Undeb, a hwnnw dwi'n gloi bod pwrpas am gyfnod hir, lle mae'r carbon da ni'n weld yn yr nodfeddu uchel bryd, mae hwnnw'n aml iawn yn troi drosodd yn eitha sydyn. Yn sicr mae gan Porfeydd Cymru neu'r prif o dan Porfeydd Cymru yn storfa enfawr o garbon, anferth o garbon, ond efallai dydy lot o'n nhw ddim dan yn symud carbon i fewn, achos maen nhw wedi cyrraedd rhyw bwynt lle maen nhw'n bron yn llawn o garbon, mae'r ecoleg allan o fod. Felly, mae'r cwestiwn ynglyn â sut da ni'n cadw'r carbon sydd yn y ddaear yno, dyna di'r peth cyntaf. Felly, yna sawl peth o ran coed, da ni ddim eisiau plannu coed ar fawndir er enghraifft, achos mae hynny'n mynd i ryddhau lot o'r carbon, os di'r fawndir yn sychu. Ond, sut da ni'n cadw'r carbon sydd gyda ni, i gychwyn ni, a wedyn sut da ni'n gallu ychwanegu at hwnnw, ac mae coed yn gallu fod yn fuddiol yn sicr. Ond mae o
i fynd yn ôl at y pwynt yma Nick a dweud ar y dechrau, mae sy'n ni'n gallu plannu Cymru i gyfan, i bob pwrpas yn goed, ond da ni eisiau bwyd o rwla, da ni jyst yn allforio'r broblem i rwla arall. So fi o'n gwneud dim synwyr i wneud hynny, felly mae'n mynd yn ôl eto i'r goedan yn hawn yn y lle, ond yn sicr mae coetir yn gallu cynyddu faint y garbon sy'n y ddeia, ac wrth gwrs mae'n falle bod goedan yn bwyso cryn dipyn o dinelli, ac mae hwnnw'n garbon y ffen y ddeia ac i garbon o dan y ddeia hefyd. So well mi ddod ymlaen a rhoi polisi finter o'n ynddo, hynny yw y goeden iawn yn y lle iawn, ynddo, a dydd yn defnydd yn erbyn plannu coed o bell ffordd. Dyn ni'n erbyn y targedau sydd gen y Llywodraeth, dyn ni'n teimlo bod nhw'n gwneud synwyr o gwbl o bell ffordd, a mae yna elfen enfawr yma o drio defnyddio plannu coed fel ffordd i osgoi datrys problemau sy'n fwy. A diwedd y dydd, mae rhaid i pob un diwydiant cydnabod bod gen nhw broblem. Dwi'n credu bod yna'r un diwydiant sydd ddim yn rhyddhau carbon, ond i bai bod yn canolbwyntio casglu carbon yna, a mae hyn yn cael ei datblygu, felly ddim yn credu bod ein carbon neutral erbyn hyn. Y diwydiant sy'n achosi'r niwed, neu rhyddhau o carbon dioxide mwyaf yw'r trafnidiaeth, a wedyn ynni, a mae busnesau yn trydydd, os ti'n gofyn iawn, a wedyn dwi'n meddwl mae amaeth yn pedwerydd. Felly, dyn ni'n gyfrifol dros Brydain am 90% o'r CO2 equivalent, dim carbon dioxide, ond bethau carbon dioxide a methane hefyd. Mae ffermio da byw yn gyfrifol am tua 6% o'n holl emissions ni yn Undeb, a mae cwrtaeth yn gyfrifol am tua 4% sy'n awr. Felly, mae yna cwestiynau mawr, o'n i'n darllen rhywbeth bore yma, os dyn ni gyd yn stopio bita cig, faint mwy o gwrtaeth ni'n mynd i ddefnyddio i dyfu'r cynydau sydd yn mynd i cymryd lle y cig yna. Achos yn aml iawn, chi weld rhyw ffigwr gyffredinol ynglyn â fel mae cig yn achosi hyn a hyn o niwed a mae tyfu cnydau yn well, ond pwy sy'n gallu tyfu cnydau ar ochr yr wyddfa, er enghraifft. Chydig iawn, dyn ni'n gallu tyfu bananas yn sicr. Felly mae o'n eitha gymleth, a mae yna rhyw deimlad, ac eto hwn yn cael ei adlewyrchu yn y adroddiad yn ei darllen bore yma, bod yna fwy i'r dadl yma ynglyn â falle stopio bita cig, a dwi'n gwybod dwi'n symud ymlaen i pwnc gwahanol, ond mae'r ddau glwm efo'i gilydd. Mae yna rhai sy'n dadlau dylwn nhw'n stopio bita cig, neu dylai ffermwyr stopio ffermio cig yng Nghymru mwyn lleihau faint o carbon dyn ni'n rhyddhau. Ond ar diwedd y dydd, os ni mewn gorio bwyd, dyn ni'n mynd i ddatrys y broblem. Ond yr adroddiad o'n i'n darllen bore yma, ron iawn yn cydnabod bod o mwy i wneud efo cael gwared o'r da byw fel bod ni'n gallu plannu coed a casglu carbon, na beth i wneud efo y cig ei hun, neu y magi anifeiliaid. Mae o mwy i wneud efo symud bobl ffwrdd o'r tir a plannu coed ar y tir mwyn casglu carbon. A felly am hwnna'n ryder mawr. Ac ar diwedd y dydd, bod gen pob diwydiant ddyletswydd i wneud gymaint ag allan i leihau faint o carbon dyn ni'n rhyddhau, mae rhaid hefyd cofio, os dyn ni gyd yn stopio bita bwyd, dyn ni gyd yn gwybod bod hynny'n nhw'n bosib, ond os dyn ni gyd yn stopio bita bwyd, a rhyw fath o miracle yn digwydd, lle 88% o'r broblem dal yn bodoli. Felly mae rhaid datrys y broblem yma yn bob un sector. Diolch yn fawr. Oes rhywun gwestiwn arall yn sydyn? Oedd y panel deud fan bod Llywodraeth i wneud penderfyniadau diweddar yn ymwneud gyda'r Llywodraeth ar emosiwn a ffais. Oes yna ffordd bod i gorfodi nhw dilyn y gwyddoniaeth? Ydy o'n gyfreithio bod nhw ddim dilyn y gwyddoniaeth? Cwestiwn ydy, a ydy'r
llywodraeth yn Gaerdydd yn gorfod dilyn y gwyddoniaeth yn gyfreithiol? Dwi'n meddwl o'r haid. Dwi'n gwybod am y gyfres yn bersonol. Dwi'n meddwl a diwedd y dydd mae pobl yn cael ei ethol o'n ei penderfyniadau. Os mae yna rhyw fath o loophole, dim loophole, jyst i gael o, os mae'r gyfres yn gorfodi nhw i wneud rhywbeth, gyda fo sy'n gwneud efo point of law hytrach na y gwyddoniaeth. Mae hwnna wedi cael ei brofi o ran digon moch ddeall, lle wnaeth pan oedd y llywodraeth cynt yn bwriadu digon moch ddeall, cafodd hwnna i basio dwy waith, os dwi'n dair, gen y Senedd, mae o erbyn hyn, mewn pleidlais, a wedyn ddoth na challenge yn y llys. A doedd y challenge ddim ar sail y gwyddoniaeth, oedd y challenge ar sail y gyfraith yn der. Ac oedd o'i wneud efo ffordd o'n nhw wedi ysgrifennu'r ddeddf. Ac ar diwedd y dydd, dyna beth oedd dod lawr i. Os maen nhw'n gwneud penderfyniad lle maen nhw'n deud fod ar sail gwyddoniaeth, falle mae yna rhyw sail i gael i'w judicial review. Ond eto, mae o dal yn dod nôl i point of law. Dyn nhw wedi gwneud camgymeriad wrth sgwennu'r gyfraith neu beth fel yna. Achos, a diwedd y dydd, a dyn ni gyd yn credu bod democratiaeth, falle bod ni ddim yn licio fo, ond os mae pobl yn cael ei ethol, mae gen nhw'n hawl i wneud penderfyniadau sydd falle ddim yn mynd yn erbyn y y gwyddoniaeth, ond falle maen nhw'n mynd yn erbyn gwyddoniaeth, ond maen nhw'n mynd o blaid lle maen nhw'n credu a maen nhw wedi cael ei ethol. Felly mae o'n, dwi'n ateb ti eisiau clywed, ynddo? Dwi'n gwybod mae GWCT yn rhannu'r pryderon sydd gyda ni, a ynglyn â lot o niwed maen nhw'n gwneud efo penderfyniadau nhw ynglyn â'r ymgylchedd, ond o ran challenge gyfreithiol, dwi'n meddwl bod yna sail yn ei bai bod o, yn dibynnu ar y sylfa i ni. So rwy'n unrhyw cwestiwn arall? Swn i'n cael gofyn cwestiwn sydyn i'r panel. Efo'r rheola newydd NV7 sy'n dod i fewn wan, sut maen nhw'n gweld effaith nhw'n wedi gael enghraifft efo Iwan, sut maen nhw'n wedi gael effaith ar y holl gwsmeriaid sy'n efo nifer oedd y gwartheg efo chi, efo Nick, efo polisia Undeb efo chi, a efo Prysor gyntaf, efo a ydi rheol o 170 kilo o Cangen yr hectar yn deilon efo wedi fod dros Gymru gyfan, does o well efo just dros yr 800 o Gymru sydd efo problemau ni efo ni. Dyma'n bwnc go iawn ac yn eitha diddorol. Mewn rhyw ffordd mae y cyfoeth naturiol Cymru, da chi gyd yn gwybod pwy ydy cyfoeth naturiol Cymru, beth yw'r rôl nhw, oedd nhw'n argymell i Llywodraeth Cymru. Mae rhyw 8.7% o Gymru ddylai fynd yn rhan o'r NV7, felly os Llywodraeth Cymru yn amlwg yn meddwl yn haws os di pawb yn yr un fwch fel petai, pawb yn dilyn yr un rheola. O ran ydy NV7 yn gweithio, wel, ydych chi'n edrych ar gwaith ymchwil sydd wedi'i wneud yn Hanna o'r Alban, Iwerddon, Sbaen, Portugal, cymys ydi o. O ran ydyn nhw ydy'r rheola yn tynnu lefelau nitrogen i lawr yn dyfroedd ni. A mae o'n broblem mewn sawl ardal o Gymru, ond ardaloedd cymharol bach ydyn nhw. Yn hyn, fyswn ni wedi licio llawer well ac yn llawer mwy cost effeithiol hefyd, bydda targedu'r ardaloedd problemus yna, achos da ni'n gwybod lle mae nhw. Ond mae Cymru o Cymru dweud, os ydyn nhw ddim yr adnoddau i fynd ar ôl lle mae'r problemau, ond o ganlyniad i bob pwrpas i chydig bach o ffermwyr, achos mae yna rei yn llygrid, wedi a gwledu hynny am eiliad, ond o ganlyniad i'r chydig bach yna o ffermwyr, mae'r diwydiant i gyd wedi'i roed yn y pwdin yma. Ac dwi wedi dweud hyn o blaen, dwi'n siŵr gyda'n lawr o pawb, ond dwi'n gobeithio bod yr unigolion yna'r ffermwyr yna'n edrych ar y drych, ac bod cydwybod nhw'n pigo dipyn bach, achos maen nhw'n bod â lot fawr o boen ac o gos i'r holl diwydiant oherwydd ond llaw hwnnw sydd yn bethau. Dwi'n cytuno 100% yn sicr mae yna broblemau rhai ardaloedd, ond mae'r gwaith ymchwil wedi dangos bod NV7
sef darn o gyfres cafodd ei sgwennu 30 mlynedd yn ôl rwan, ddim yn gweithio mor effeithiol, hyd yn oed yn ardaloedd lle mae'n broblemau. A mae Prysor wedi dweud, yn rhan fwyaf o Gymru, does na ddim broblemau sy'n ddigon fawr i dynnu ni dros y terfyn na lle o dan gyfres Ewrop. Mae rhaid cymryd camau, neu oedd rhaid i ni cymryd camau a dod â'r gyfres yma fewn. Yn 70, bron 70% o'r ardaloedd, doedd na ddim effaith o gwbl i weld, ac am pob effaith positif yn ardaloedd NDZ yn Ewrop, yna un ardal lle yna effaith negyddol o ran hwn. Dwi'n dod o Bryddyfi, a ni'n edrych ar ffigurau bore yma, 70% o'r amser o bob dydd llynedd, ond nhw'n rhyddhau carthion dynol mewn i'r Afon Dyfi. A o'n i'n methu ffindio un gofnod o broblem i wneud efo amaeth. Dyn ni yn sir yn fama lle yn 2019 a 2020, ond na fwy o broblemau oherwydd coedwigaeth nag oedd na efo amaeth o ran llyglu dŵr. A pwy sydd ar rhan fwy efo coetir yn yr ardaloedd yma? Llywodraeth Cymru. Mae'r peth yn sanas i ddweud y gwir, a mae hwnna'n cael ei profi efo'r holl U-turn sy'n cael ei wneud gan y Llywodraeth ynglyn â y dyddiau pryd mae'r rhai rheolau yn dod fewn. Mae'n dangos beth sy'n digwydd pan mae gweision sifil yn ddiog ac allan o'i dyfnder a dim yn gwybod beth maen nhw'n gwneud. A dwi'n meddwl mae'r dyn gwybod hefyd yn y cefn yn gofyn i ni gorffen o dod. Yn sydyn chi'n ei weld dweud, ydych chi gwestiwn sydyn? Jyst yn sylw sy'n ei mewn ffordd, dwi'n hefo lot o'r diwydiant llanaeth o'r ffermio dau i, a beth sy'n hollol wallio oedd, rydyn gofyn nhw'n boblon soddi mewn ag slurry am ddweud. Tiwch chi gael caniatâd cynllunio ar gyfraith naturiol Cymru yn gwrthwynebu sawl tro mae'n mynd yn cyn cael ei ddweud. So er bod un o'r llywodraeth yn dweud gan i'n angen nhw, wel, chi'n cael trafferth rhyfedd a cael caniatâd cynllunio wedi yma, so... Yndi, mae o'n broblem mawr wedi gen i'r ardal yma, a gyda gael cael caniatâd cynllunio yn anodd iawn, ynddo. Ydych chi eisiau gael sydyn, Iwan? Oedd o fran rhan i set, mae yn mynd i gael effaith, ond i fi dwi'n gweld o'n eiraith byr o bolisi na byw yn dilyn y gwyddoniaeth. Diolch yn fawr iawn. Os yw rhywun unrhyw sylw arall yn sydyn neu gwestiwn bach sydyn neu rhywbeth? Na, wel, o ran pawb, diolch yn fawr iawn i chi am ddod yma, i gymryd amser allan o'ch diwrnod i ddod yma heddiw yma. Gobeithio bod chi wedi cael beth allan o'r amser. Dwi'n diolch i Prysor, Nick a Iwan Parry am ei gwybodaeth yn ymwneud â ni hyn i gyd heddiw yma. Diolch yn fawr iawn i chi.